Құрметті жерлестер, сіздерді ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Наурыз жылдың басы, күннен түннің тенелер шағы, тамырын тереннен тартқан осындай мейрам, берекемен бірліктің, тазалықпен татулықтың тұрым нығайтып, шаттықпен қуанышқа кенелтер ұлы мереке. Әр жыл сайын жасапаздығы мен қуаты артып келе жатқан еліміздің ажары мен айбыны да осындай игі дәстүрлерімізбен асқақтай бермек. Баршаңызға дендеріңізге саулық, шаңырақтарыңызға шаттық, отбасыларыңызға амандық, ырыс пен ынтымақ тілеймін.